Yeah, right. And Sabotage, I'm one fan of the boxing here in Eastern Cape. So bengicela nje i-boxers zonke zikwazi uziphatha kakuhle ukusuka ngoku ndiyayiqala uyithetha loo nto leyo. And okwesibini ke i-boxer into ezenzayo ziye umuntu azazi uba une-fight angazilungiseli nalapha ku-nutrition apha ekutyeni atye nanjani na. And ingatsho uba ndigxeka ii-boxers nee-managers ne-management yayo funeke i-boxer ilandele iyijonge ubana irayithi na itya ntoni na iziphethe rayithi na, especially i-fight nxa isondeleyo kuthiwa kule veki zayo funeke ikhempishe nayo ibe isoloko kufitshane apha kuyo ukwenzele ingachaphazeleki kwenye into. When it comes nxa ingenzi loo nto xa ukwifight ufumanisa ibhoxer yakhe ayikho right kanti khange ayisondeze kufitshane kwelaa xesha inontsika ifight sekufitshane ngoba funeka ikhempishe nayo isoloko ilapha ecani kwakhe. Because into eyenzekayo nxa ukwifight ufumanisa ibhoxer ngoku heyi itheni ibhoxer yami nje kanti beyilungiswa igqiba ngexesha loba kufitshane kwefight sinyusele ecani kwakhe kwenzela ingachaphazeli kwenye izinto.